Loite ho, video tuni in akikoi doh in, thil jong kichai pai pai jing in, kipah um le jing e. I khantou nau khat jong hitin kala in, amun kaga che a, kaga vet mong mong hi chan gei a, nangho in nei support uvem ti chu kaga vet na hi in. Kipah um le jing, thil jouse kichai in, tuin athah ki order in, hung lhung pai pai ding ahitai, date 24 masanga. Che kaloipa jong hi dammo doh liu hi. Nangho dinga kisei. Customer ho na loyal thei lheh jeng uvin, chujongle nahung uvin kathil jouse nachochai tauve, kipah um val e. Thil hi themcha hi abou um tan, chuho lah a hi nadei u jeh uva ahile, nahung kilah jeng thei u ahi e, man lhom chang ana hi in, chuho jouse jong hi. Chule aban stock hung lhung ding hi, lampi ahahsat jeh in, phat chomkhat hung lut ding ahin, date 24 masang na. Date 24 masanga vang hin, nangaichat jouse u chu lhingset a kakoi kit thotho diu ahi e. Amun jong gamla hilou jeh in, hung jiuvin lang, hung lhung tam ti ho jong, hung ve jiuvin lang chujongle, hiche proprietor pa jong hi, khatvei hung suboi jiu ama hi, alunggim kha hin, thang va sulunggim u hite. Chule chea hin WhatsApp group create akibol in, phone number hi 7002984969. Hiche phone number a hi, hiche phone number hi nakisave uva chujongle group, hiche WhatsApp group ma hi. Ipi ham WhatsApp group min ipi ham? Eimi Gadgets ti na. Eimi Gadgets WhatsApp group. Hiche a hi, scan nabol le kichai ahi na. Scan nabol uva le kichai jeng e. Hiche a hi nahung jao uva. Chulai a chu ilunggel ho jouse isei khom uva chujongle, ipi ipi idei uvam ti ho jong chu eihon jong opinion idei dei isei thei u ahitai chujongle, chea hi, hiche group ma hi, ipi ipi thil thah hung um am ti ho jong chu update hung kibol jing ding ahi aphat cha a. Chuteng chu, keiho bol ding ahile nangho kipana ding ahi bouvin. Hia chu hiche WhatsApp group hin jaovin kiphalam lou hel in. Mangpha uvo, nabon uvin kipah um e.